Mungkin banyak, maaf ibu-ibu, kito tapaso kini babahaso campua-campua. Bahaso e namonyo bahaso Indomie, Indonesia campua Minang. Ambo survei tadi, kiro-kiro bara persen urang nan ndak pandai babahaso Minang. Mangarati, mangarati sadonyo tu angku, cuma nan ndak pandai mangecek ado 40 persen. Mangecek ndak pandai, tapi ngarati lai. Oke, selanjutnya yang kami hormati seluruh masyarakat, baik bapak-bapak, baik ibu-ibu, maupun yang barada di luar ataupun yang barada di ateh. Nah, di ateh ko yang masalah main tu. Urang di bawah, di ateh. Nan di jenjang, tu amai-amai, ibu-ibu lah, onde-onde, uni-uni, cuniang, ciak. Tu di jenjang. Ya, amai tu lagi makin tinggi ya, Pak. Kalau uni Piaman, cuniang Piaman je lah. Baik. Pertama dan utama sekali, Bapak Ibu. Malam hari ini mari kita bersama bersyukur kepada Allah. Karena kita sangat sadar, Bapak Ibu, bahwa hari ini dengan kodrat dan iradat Allah kita masih hidup. Kanak-kanak masih hidup. Dan kehidupan yang diberikan oleh Allah bisa kita pagunoan untuk datang ka masajik. Sebenarnya, Bapak Ibu, malam ini banyak orang yang hidup, Pak. Banyak orang yang hidup, tapi mereka tidak bisa menyempatkan datang ke masjid. Oleh sebab karena itu, khususnya masyarakat yang hadir atau yang menyaksikan kami di media, mari semua mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Kalau nan diam aja baca gue. Bukan bersyukurnya. Cilepe. Kalau masuk di amat ini sudah. Orang masuk ke aja mah cepe. Lagi, mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillah ya Rabbil. Thank you. Kecek awak lah pandai lo bahasa Inggris. Mantang-mantang pakiah cek lamah nan. Selanjutnya, tentu kita berselawat kepada arwah junjungan alam, yang mano beliau jasa tidak pernah terbalaskan oleh kita. Parik paga Makkah Madinah nanti. Di Madinah, Makkah inyo parik paga. Dan bintang rohani nanti di surga, yakninya Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad. Masih ado jo nan tak apo masalah baliak. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Coba, salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Mantap. Kaum muslimin dan muslimat yang kami hormati. Maulud Nabi memang tidak dibuat di zaman Nabi. Ini harus kita selesaikan, bapak-bapak, ibu-ibu. Kini kita lah dihantam dek urang sebelah bahwa maulid itu haram, maulid itu bid'ah, maulid itu mengada-ada. Kini saatnya kita jelaskan. Untuk apa maulud Nabi? Dasarnya apa? Dasarnya sabuik tadi dek panitia. Dasar maulud Nabi ini, Bapak Ibu, cinta. Kenapa kita bisa panuah dari luar sampai dalam, sampai ka Tanjuang, sampai ka Jenjang? Kenapa? Kalau kita menaruh rasa cinta, pengen sapa Nabi, pengen bantu Nabi, pengen ketemu dengan Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Nah, pengen samo Nabi? Uni bahan yang je. Ingin samo Nabi? Ingin dapek syafaat Nabi? Ingin dapek pertolongan Nabi? Ketahuilah, Bapak Ibu, man zallazi yasyfa'u indahu illa biiznih. Sebanyak Nabi Adam tu tingginyo 60 eko. 60 hasta bahaso siko mungkin tu. 60 eko tu 30 meter. Tinggi Adam. Kiro-kiro bara gadang tangan negatif, Pak? Kau taruih ka bawah, bara gadang paho e. Ah, kau sih boleh pikir, Pak. Anu e, Pak, kalau gadang e tu. Astagfirullah. Astagfirullah. Khataya. Sagadang tu Nabi Adam, satuo tu Nabi Adam, bahkan dijadikan di surga. Kenyataannya, Adam tidak bisa menolong umat. Ngapain umat? Anaknya saja Kabil tidak bisa ditolong. Nabi Ibrahim ndak bisa manolong umat, ngapain nolong umat, ayahnya aja, ayahnya sendiri, tukang bikin patuang, ndak bisa ditolong. Nabi Ayub, Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman yang punyo karajaan langik dan bumi. Sulaiman tu di urang langik, urang bumi jadi anak buah. Buruang di udara, ikan di lautan, para malaikat, jin dan setan patuh kepada Nabi Sulaiman. Tapi fakta dan kenyataan, Sulaiman tidak bisa membantu umat. Nabi Isa bisa ngidupin urang mati, Pak. Urang lah mati. Mati tu, dia tu mati. Lina tu dah mati, malam mati. Pudue, pudue. Ah, tu pudue tu dah tahu masih kalau. Tapi kalau mati, masih tahu. Mati tu lah bahasa Indonesia tu, bahasa nasional tu. Urang maninggal sajo, urang mati sajo bisa nyo iduikkan dek Nabi Isa. Tapi ingat, saudaraku, Isa tidak bisa mambantu umat. Maka, sabanyak tu Nabi, Tuanku Muhammad Arif, bara urang Nabi, Nabi itu sampai 120, 100.000, 20.000, 20 urang, dan ampek urang. Tu banyak Nabi. Sabinjai deh, Pak. Kalau dikumpul Nabi itu sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, 120.000 lebih kurang. Dan yang bisa membantu umatnya hanya Nabi kita saja. Rasulullah ngomong, kato Nabi, "Man a'zama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Barang siapa yang bergembira dia, sanang hati. A'zama tu maknanya gadang hati, sanang hati. Siapa saja yang hatinyo sanang, yang hatinyo bahagia, yang hatinyo gembira dengan peristiwa kelahiranku, maka orang ini akan aku berikan syafaat nanti di akhirat. Sanang hati lah. Kalau mancaci, ini yang berbahaya. Kalau di ambo murah juo, Bapak Ibu. Kalau ndak sato maulud, ndak usah. Ndak ikuik maulud Nabi, ndak usah. Tapi yang berbahaya tu mangecekan urang maulud bid'ah. Ini kan memecah awak samo awak juo. Kito samo kito, awak samo awak, awak samo muslim. Manuduah sahabat awak bid'ah, manuduah sahabat awak sesat. Sahabat awak tu, Pak, samo jo awak. Kalau baso Minang itu, baa mangko ndak namuah awak mamiciak urang? Karano kalau dipiciak urang, awak urang lo. Kalau baso ambo, urang jo. Baso jo apo? Urang lo. Uang, uang ka pitih. mambuek. Kan iko masalah. Kalau sahabat ndak mambuek, kalau tabi'in ndak mambuek, siapa yang bikin Maulid Nabi tu ko? Di zaman Khalifah Salahuddin Al-Ayyubi, kalau ndak salah saya. Di zaman kekhalifahan Salahuddin Al-Ayyubi. Lah 200, 300 tahun Rasulullah tiada, baru takana. Baa mangko takana Maulid Nabi ko, Ngku? Karena dilihat, Bapak Ibu, masyarakat lah lupo ka Nabi. Kalau di zaman Nabi, baa kok ndak maulid mangko? Sabab zaman Nabi urang ndak mungkin lupo doh, sabab Nabi tu tantu di urang. Ayah e tantu, amak e, amak e tu lah. Amaknyo. Abak e, siapa e? Abdullah, amak e Madinah ko. Urang jawek e Madinah dia. Aminah, mantap sih. Aminah. Baik, baik, katakan tu awak nak. Talok mangaji lagi jam 9.30 ah. Lagi jam 10 ah, talok. Jam 11 talok. Lagi jam 12 talok. Di ambo indak. Nah, jadi, karena di zaman kito Nabi tu ndak tantu dek awak suku e, banyak sagalo banyak ndak begini sifatnyo ndak tantu. Dengan adonyo Maulid Nabi, isi Maulid Nabi adolah mentauladani Rasulullah. Kalau ndak tantu, baa mentauladani? Kalau ndak jelas, awak ka mancontoh, tapi nan dicontoh tu ndak tantu doh. Awak ka mambuek lapek sipuluik. Tantu di urang Pariaman lapek sipuluik. Lepat-lepat. Ondeh-ondeh dek pulo siang-siang. Lapek-lapek di uni sudah ondeh lah. Kajauahnyo di uni. Awak ka maniru, tapi nan ditiru tu ndak tantu. Nah, inilah dia Maulid Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tingkek provinsi, Pak, tukang baco tadi, Pak. Juara satu di kabupaten, kabupaten tu sih lah. Baca lihat di baco samo-samo tadi, Pak. Laqad, demi sesungguhnya pada diri Muhammad itu ada tauladan yang baik. Artinyo apo ko? Artinyo baliak Maulid Nabi ko sanak. Baliak Maulid Nabi ko. Kalau ado nan alun sumbayang, baliak Maulid Nabi, sumbayang. Itulah alah untuang makan Maulid Nabi. Baliak Maulid Nabi, nan biasonyo ndak bakasapoan batatanggo, bakasapoan. Bakasapo tu tahu ndak siko tu, yo? Tegur sapa tahu, yo? Biasanya tidak tegur sapa, ada dendam, ada kesoman antara kita bertetangga. Sekarang balik Maulid Nabi, dengar kajiannya bahwa ini adalah tauladannya Rasulullah, maka balik Maulid Nabi, kita ada perubahan. Itu baru berhasil maundang Muhammad Arif. Oh, indak? Lah diundang jauah-jauah dari Sumatera Barat, kadang-kadang dari Jakarta, kadang-kadang dari mano-mano lah tibo Ustaz siko. Iro eh, nan dapek dinyo aje, lawak eh. Ungku tu yo lawak. Wah, den tadi lah tampak tarekan tu ide tu mah. Pilih ungku tu lawak, ado nan anu je. Kantuik je mancari. Oke. Nah, jadi bagaimana jawabannya, Tuanku? Ndak ado bid'ah Maulid Nabi. Maulid Nabi memang bid'ah, tapi Imam Jalalain, Sayyidi, memang mambagi duo, Pak. Ado bid'ah hasanah, ado bid'ah dolalah. Kalau bid'ah hasanah, pekerjaan agama yang tidak dibikin oleh Rasulullah, tapi dikasih pahala oleh Allah. Kalau bid'ah dolalah, sasek tu. Ndak pernah dikarajo Nabi, pi dibuek dek awak, badoso. Contoh, 12 Rabiul Awal, kita peringati dengan menghadirkan saluang dangdut. Oh, panuah sabinja dia. Oh, saluang dangdut dari Padang, penyanyinyo Miss Ramolai. Dikijonyo den, dikijonyo den, aden ndak namuah doh. Dikijonyo juo, den amuah je lai. Dalam acara Maulid Nabi, wak buek dengan kesenian yang tidak berarti, mungkin beko pakaiannyo yang minim, mungkin urang beko ado nan mabuak, mungkin ado beko nan bapacaran, mungkin ado beko yang maksiat. Ini namanya perayaan Maulid Nabi yang haram, yang diisi dengan acara duniawi. Tapi kalau Maulid Nabi pertama, baca Quran, bapahalo tu badoso. Oi, dunsanak, baco Fatihah Quran bapahalo badoso? Baco Quran dari ustaz tu bapahalo badoso? Mandanga kaji ceramah dari ustaz bapahalo badoso? Sudah tu beko makan bersama bapahalo badoso? Kalau ado beko urang basadakah ditarimo, basadakah tu bapahalo badoso? Semua rangkaian acara kita semenjak dari mulai awal sampai akhir, semuanya nilainya ibadah bapahalo. Maka itulah artinya yang dibuek di kito ko, menjadikan amal di sisi Allah. Semoga diterima dan selamat kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal. Selesai, ciek, Pak. Soal yang kedua. Nabi dilahirkan.